nogo ani channel no tini taisa. Tini hinkhe ang tamo sanai Teliamura sokpaijak program ni bagwi norokno sai khwna rinai turuk turuk khaiwi ang tam tamo wngkha tini. Ang to nokni phaio, thikno ang tini nokni phaio, hinkhe nokni phaima rok ang video khai phunugwi manliya. O jaga hinkhe tiffin khailaimani se, ang to khaiya, ang bokhok saman jai jai wng tongkha, tak komi o, gam bagwi se. Hinkhe tabuk ri rok kisa nailainai, nai tongdi, je je swngno logi riwi. Juta nai naio o jaga o. Kisa shoe rok nai nai kena nai tongdi, norokno paikha hinkhe phunukjaknai. Mane jodi choose wngkhe to painai bile hai bang khe norokno phunuknai nai tongdi. Khe nai tongo, iko bo nainai pho, hwnkhe ang bo jodi choose wngkha hwnkhe nanai kaisa swk. Ano aswk hamjak thaya se ang. Ani hwnkhe mokol kisa ada suda mokol se ani. Iko bwrwi rokni naigena kho kaham da tong. Dukan ni okhor phaikha, paikha, paima khe ang to pailiya, iko bok paikha ekta. Kaisa. Ani juta bo kwrwi kha. Bini juta nosto. Dukano se bisi paina rok ma hai tong sio. Hwnkhe ang suit kaisa hamjakmani se. Dus ma pailiya. Dam kha belai ang ge. Hwnkhe ang onek jolwi thangkha. Ang hwnkhe ang paina hinwi aswk uansugwi tongmani. Norok kaham khe video khai phunugwi mang tongkha ani bokhok sai tongma bagwi. Satung tung ani o mayo. Tabuk hwnkhe chwng thangsinai nogo. Ang nogo to thangya, norok bo sai mano, ang nok to yango, yango ya haya to ba, hwnkhe buini oro thanai ta. Hwnkhe nai tongdi. Hwnkhe thangwi tonglaio chwng. Gari kaphur rok nokno phunugwi manliya. Lachijak oi kwmakha kholop tongbo. Oi, obo ta bara kho. Oi, obo, iya, obo, obo ta, iya. Nini okha tabuk hwnkhe nogo thangsinai. Hari ang. Thok. Hola. Hola. Gana tabuk hwnkhe. Finally, chwng tabuk sokpaikha. Leng soka belai kheno. Tam, tam para sokpaijak sanda tabuk. Tam para singkha mo cherai. Abo da Khasia Mongol, Khasinai para. Khasia Mongol, a borok rok bo Khasia no Khasia ro. Bazar se sokpai tong sio tabuk. Hor wngkha. Ta program thanai, ta hinkhe thangwi rok. Tam sanai. Nogo thangwi rok, time se manliya video khaina rok. Hinkhe rehearsal rok khailaikha, tamo tamo wnglaikha, hai wnglaikha hinkhe time manliya. Kor moto khe se gari manwi se phaisio Teliamura o. Tabuk hinkhe chini program ni gari naisingwi tongo. Mane bithi bo paigana. Bithi ma pai tonglaisio chwng. Hwnkhe nai tongdi, je je sang logi rwui. Hakhe chini dolong naisingwi tongo, mane khe dara songno ta gari first phaiya kho. Tak se borok Koilampur, light drop. Hwnkhe tak chwng borok naising tong nangnai. Ani yathek biskango se ma rwkha. O chwrai naising naidi, phone bai mang bisi. Yang khe tai masa tamno uansukjagwi tongo. Yang tai masa, omo sabo norok bo sini tongkhna, basa basa to bono sini tongkhna. Bini bong tamo. Bini bong sai khna rin da. Bini bong sai khna rin da sadi. Tamni? Nini bumung sai khna rina da. Tamni? Nono sinto da. Bo jotono sinijak, tai sana nangya. Nan ta, bini nam kora. Comment khe sala ano khe siniya rok tong. Bini nam kora. Siniya hini ta sari do. Siniya khe siniya sari bo challenge. Bini nam kora tamo norok ba saimanna basa basa bong yang ni jodi bono sini tong khe bini nam kora bomo saimanna. Abo hinkhe chalaina naio. Hinkhe naidi. Eko. Bo sari o Bangalore ni phai bo, bo wngkha army khaio. Hinkhe bo chwngno malaiya kheno onek borok kaham se. Mane chini mwsamung rok chajakya kheno bo chwngno onek respect rwui tongo. Ha. Khe chabaikha momo rok. O jaga ni chutney pura thokya. Moso ba moso pura ang bwsalai kisa khe phalai ma log log ma khibika. Iko borok tam salai tongo. Aswkani borok kaham bo, aswkani borok kaham. Chwngno tam sanai bo onek chajagwi tongo. Tam sanai chwng mwsao rok hwnwi. Chini mwsama video rok nugwi onek chajagwi tongo. Bo omtwino sao norokno ang onek respect rwui tongo, am hai rok hinwi sao. Bo bai tini salo malaimani phungo do. Phungo malaimani tabuk bo bono malaio. Tamni khe mala thai tongo. Mala thai tongmani bagwi. TikTok bo. Bo ani ang video khaimani tei tamjani kok sai tongo. NIT o haijak tabuk hinkhe dolong naphaina hinwi. Ang khe thuwi se nani bwkhwna rok hai jabro babro wngkha. O light, light si kwrwi hinkhe. Light kwrwi bagwi norok kaham khe nukya. क्यों दिखे मुझे हो फिर हाने मेरे। Ta khe hinkhe chini program paikha. Hinkhe ako ah jaga tiffin khalaina nailaio. Hinkhe baksa mono thangnai bwla hinkhe train o naising tongo ah jaga o, hinkhe ang to thangya. Ang to Telamura se tongnai, hinkhe salbwthai suga thu, hinkhe gari rok maya kho bwla hinkhe. Ah jora norokno kaham khe rok video khai khai phunugwi maya wng thangkha. Tei hinkhe time kaham khe maya ni bagwi. Hinkhe aswk jora no ani vlog mwthajak sinai. Bye bye, next vlog naina bagwi ready tongdi. Ang vlog regular khe twi maya wng tongkha, mane program ni bagwi yang yang thangjago, yang yang kujago, hinkhe muktwrwng rok bagwi video khaina rok phano time maya. Hinkhe haiphano nakar sano. Hinkhe next vlog naina bagwi ready tongbaidi, bye bye.